tulong aldaw na sana palan, Sabado na. Miyerkules, may perpetual help ni Dina Masco at siya na po na 5:30. Yan na po, ang sa tuyang programa, Eskarmusa ngunyan na hapon na ini. Mag-orestoryo lamang kita kung ano ang mga nangyayari, kung ano ang mga pangyayari, digdi po sa tuyang kapalibutan. Ano siya mo? Pindot-pindot. Ari na pindot. You know. Wow. Una ko kung ano. Pika para... Pare mo. Nataya lang autan ka? Kamiling... May nagpainom kaya ning mainit. Maririn ang panahon ngayon, summer na. Pagkawanggi, bulano na. Baka patapos na so amihan. Taybaldo sa Laudo Technical. Di makalingaw. Kay tayo. Ano na, maotro ka pa? Dahil na siya ng aya. Kitay. Anyway, so sigurado po maray na hapon sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa ngunya na pagkautong ini. Ingat po sa budol-budol, ma-order mga tinula, catering, plano palan, manguldap, ata na baya. Yeah. May nga nita, nakareparis kagawad ribaya di. Ginamit pasungara ni OIC, PHO, Doktora Senate, uyug-uyugon mo. May adobado, may tinula, uyug-uyugon mo yan. At sabi ta na nga ni, do not talk to a stranger. Kasi sa rubaga, sa SS na biktimaman. Yes. Ano? Ayan. Taan usungon yan, delivery. Ma-apod sa na ngaya, just call ngaya araw ka ni number, ma-order ka. Igwa ba kang mga app sa sa Kaya, cellphone na oh. Pero nakaano naman kung sa inito, kung taga sain. Kasi ma-register ka duman before ka maka-order. Araw ka sa, dahil ako tawara man sa to advertisement, ining duang app na ini. App. Nakaano man dyan, tapos nahiling pati kung map mismo kan lugar mo, o kan lugar na nag-order. Tapos piya kaagman dyan. So, Araw ka to, may na-upload, alam mo, may na-upload sa number ninda, direkta. ngaya, I will call you. Ngaya, tabi, Ma'am Chi, pwede sa mga araw kan, pag direkta, difficile iyan. yung Kasi kung sa mga app na, mga food app, kunyan iyan, nalulocate ninda kung taga sa inang nag-order. Madali matrace ang mga budol-budol. Sa cellphone, as in, ayuson ang CCTV bago i-renew ang business permit. Di minsan, naarapod iyan through cellphone ngaya. Ngaya, halimbawa, may catering services ka, Antibolas Food Delights. Maapod ako. Pwede nga tabi, mag-order kay sampulo na anong ngarakaan? Anong marin na menu? So, tatao ka mag-gibo? Ano ang tatao mong gibo na menu? Naku, Ano nga ni? Example? Tinulang pili. Tinulang pili. Grabe naman. Piga minus mo man ang Ano kakayahan ko. Naku, mga savory na mga... Ano nga ni? Yan example ta. O, di ba nagka-relingaw mo na kung chicken ano? na fritada. Ano? Adobo. O, di kakan apritada ta. Iidali yan. Dahil man. Ako pa, masirap ako Kaya, magluto. di ba ko yan apritada? Ta apritada, Tapos spare ribs. iidali yan. Masaya ko. Ayan, okay. Sampulong yung order ka yan. 15 cups kan ice cream, etc. Pipa-deliver ngayon ni Madam Shirley De Lumen. Yo. Di ma-prepare ka mata. Ano ba ta may telefon nga ta midbid mo si Ma'am Shirley De Lumen na uruigwahon sa Barangay 16.
Pero, you have to make sure na siya mismo ito. Di, apunan mo giraray. Oo. Di man po, bako sa dapat, kung si isa itong nagapod sa imo, di i-call back mo kung ma-confirm yan sa imo. Iyo eh, nga kung ni. ano. Mm. Kasi minsan, syempre, kung ako man ay negosyante, maano ka, igagrab mo itong opportunity. Excited gayod. Oo, na kasi sayang din naman yung kita duman. Oo. Oh, pero kung talagang wais ka, kung talagang gusto mong masigurong di ka makukunyan, I-reconfirm mo. I-reconfirm. Apo na mo giraray. Tapos sain po nga ang exact location. Kasi kung halimbawa midbid ko ang nag-order, syempre, ko kung siya talaga yun o ano. Tsaka, kung talagang midbid mo ang nag-order sa imo, di syempre kung naka-phone book yan, di malaog so. Di ba? Kaya nga ni, so mag-serving warning or otro na kita kainay. Dakuluno na kainay nagkabiriktimang mga persona on the guys na ma-order sa imo, thinking na siguro paglaog si isip mo, ay si doktora pala ngayaan nag-order. Ma-preparar ka. Kung di mo tulos ma-verify, nalansi ka. Correct. Oh. Marangani kung pag-order, COD, kung bako, nagpa-deliver ka duman sa harong ni Miss Shirley De Lumen. Niya-deliver sa goods. Tapos, hindi nga, taday kami nag-order ka yan. Kasi mo dadaroon so in order. Karak man, kay ito nalalansi. Ay, katubaga, may na-istorya na kita dyan na ining mga food delivering ini. Nag-order. Digi nga tabi sa Kamalig. Yo. Oo. Karak man, Iyo good mo, nakamotor ka from Legazpi to Kamalig, mag-deliver kay food item, only to find out na pag-abot sa Kamalig, dahil na nagsisimbag siya nag-order. Ito na verify na maray. Kay itong ano yan, orderan. Maray po ang cellphone ko, may voice changer. Sige daw ngaya. Apo dito nga tabi kami. Kung ang boses mong sa lalaki, maging sa babae, or sa babae, maging sa lalaki. Yan. Kasiram hugkuton ang puro-puro kan mga budol-budol na yan. Ari na puro-puro tabi. Dahil kung mo tabi para garibo kayan, makanos, buda, sala. Sala. Kasi... Sala nagibo yata, may mga nagkakabiriktima. What if kung kamo man ang mabiktima? Iyo nga ni. Biktima yon, di ba? Kung alimbawa, kamo magibuon man ang sa endo, siyempre, ano ang pagmati man tabi nindo? Or pigibos sa indong tuga, o sa indong magurang, ano man. Ano nga ni so golden rule dyan? Anong golden rule? Do not do unto others. What? What others do not want to do it unto you. Basta, unto you, araw kayan. Iyo baga, nag-uuna ka mo, ay, nakalansi nga kita. Yung mo ara, mas pa ang mabalik sa imo kaan. Your foolishness will go back to your body. Sabi ka yan. Iyo baga, pero kita man ng mga tao, do not sigor. Do not sigor? Do not sigor. Bako man nga ako si Shirley De Lumen. Ang ngaran ko, Cherry De Lumen. Sabi ta, do not sigor. Di magsiguro na basta, maski sa, uning sa may mga aksidente ngayon, may emergency, may maapod, uning nga tabi, di may nangyaring, kung ano. Involved nga si Kuan mo. Di apunan mo sa cellphone number ka ito. Sa cellphone ni Ago ni Arigo mo or ano. Sabi ito ng involved person. May nangyari nga digdi. Tapos? Na ngaya sulo or kung ano. Okay. Kaya nag-apod. Ang tendency is, sige. After a while, so itong number na nag-apod sa imo,
haapunan mo to reconfirm, to verify Correct. whether so information niya true or True false. Ayan. Pag day suminimbag, day ka magresponde. Pag nagsimbag, sen nga tabi ang landmark tapos dyan. sisay. Tapos saputon mo dapat kung sisay ito. Tangani ko kang Nga, so landmark dyan. Oo. Nga di nga tabi sa may Poon kan Balite. Sa barangay Arog kay ni. Tanganing pagresponde, puntok tulos duman. Sa Then barangay nagparaturo tararek. Correct. So, mga responder. And like manner, hindi man, nagapod sa imo. Ngayon, tabi, ma-order kami. After a while, apodan mo. Ano tabi? Takon minsan baga, dahil man midbid, number Oo. sana. Yes. Ayan. I-confirm mo. Ano tabi? Totoo yun eh. Ano tabi nga si order mo nga ni? Ayan. I-verify nindo tulos. Correct. Before it's too late. Yo? Ayan, pag garundum sa natabi, tangon niya na panahon, da kuluno na ki mga kung ano may naruluwas na mga maka biktima sana sa kapwa ninda. Ano? Iyo baga, okay. Mga balikbayan po, sindahali sa Manila, pati mga pensioners, mag-iingat po, dapat may alalay po. Iyo. Lalo na mga pensioners. Ayan. Tuyo sa nakan mga ini. Kunya, mga mataliw, nagkaka-irisiyan sa mga oro-igwaw na di. Siguro, picture-surveillance maninda. Ayo, so, mahilingon tangay, kumalansi tangay ini oday. Buda, Siguro may mga ritual man yan, ano? Guru, pigaadalan maninda yan. Hindi kun Perang bula. crash course. Pwede nga rin bagang so, yan ang pag-ikit. Nag-ano pala na yan, nag-aragi pala sinda sa on-the-job training. Iyo, may nakauro na ko kayan. Para ano nindo, pigaadalan ng may ngaya. Kung paano ang napahit. O iyo, mga pera. Primero, sa laog sa nakan kwarto kung paano. Then, ma-OJT sinda. Pag nadakop ka, sala siya inadalan mo. Correct. Ay, an madakop ngaya, patal. Nagpadakop. Po. Okay, sige. Kwenta pagarundum sa natabi garare yan. Nagilok ako suba gusto bareta mo antibola Ano? na si Digong. Kaya pala abo magpa-televise, magpailing sa publiko. Pagtutudukan sa hibakuna. Oho. Oh. Ano ito? Usually baga, pagtuturukan kita. Ano ini? May nagubtik ini pay. Iyo, pag duty si Taya, iyo. May nagubtik ini. Ini fiber gubtik na ini. Pag duty baga si Tay, iyagan. Sigan tiwa-tiwa tadig di palan. Ikaw man sana. Ako rin. Kung manamumurit ka dito, anong arangkaan? Okay. Ang sabi ni Digong, abo niya magpatudok, usually baga, pagtuturukan kita sa abaga. Hindi, ano po kayo ni Digong? Ang shoulder on eh. Braso. Ha? Sa braso. Braso ini ang unin. Ah. Ayan. Usually, diyan kita minapatudok. Nga pa, mapa-immunize ka. Yan. Pero igwaman ki mga sitwasyon na imbis digdi sa may takyag mo, sa lubot, naturukan ka na Bako sa lubot. sa lubotig di sa may pigi. Bako man lubotig di sa ano. Parte Iyo, na, parte kasalit na. pa ako. Oo. Duman kay, piad? Sa may piad. Ah, Sa piad, bako sa lubot. Iba ng lubot sa piad. parte na kan lubot. No, Ah. iba. Talikod baga, sa likod. Iyo. Naturukan naman ako ito kan mga enot. Yan. Digdi o sa ano pa nun, maiilog mo mismo
So laba kan iringgilya buda dagom, mailing mo, pwedeng matakot ka. While sa lubot, sa piad, talikod sa imo. Oo. Pero makukaan kayo ito natuturukan. Ni Ayan. Uncle Bien. Sabagay, maski saan baga, pwede turukan na di. Iyo. Pero di pa ako nakailing na tindudukan nga sa liog. Igwa, pag mapagayon ka kan sa imong sa mga cosmetic surgeon. Nailing ko dyan na tindudukan sa liog. So, pig-imbal sa mar. Pag mapagayon ka kan O sa pa imong... mapalay po. yan. Yan. Bako man lay po, not necessarily mapatulog ka, mapalay po. Oo. May mga certain certain na mga May medical vaccination. procedures, no? Medical procedures na Oo. kay puan, tudukan ka digdi. Ay, may or tudukan sa digdi, bakuna. or sa Bakuna. bakuna, usually sa bakuna, baga digdi. Ayun nga ne. Iyo pala siya rason, sabi ni Roque. Hari Roque. Natata, abo ipatelevize ni Digong na siya daw ang mangingenot na mapabakuna kan enot. Ngunyan, uminatras. Kamu nang unang yung mga kairenot. Mapaunod na nga ngay ako. Bakong dilastiko ang pahit ni Digong. Laban bawi ang pahit. Ano sabi mo ko sa bago? Kung natata sa lubot mapa-eleksyon si Digong, Di ko aram. may sinabi ka? Ano di man kung tinaram? Ikan may sinabi. Ano Off sabi ko? air. Hindi ko nga narunduman. Pala ka, abo ko magtaram. Basta may sinabi si Direk. Ano pangyayari? Bakit iyo man ang gadari? Hindi ko aram. Taday ko manailing. Di pa man mapabakuna si Digong. Pero yan rason da. Iyon na talauna na. Kung natata, baka nag-text naman, time na nga ya, Time na, maski 3 minutes pa. time na tabi, iyo man ang gado. Pero sa totoo pala, araw kayo sa rason, malatum da. Kaya, Kapag, abo ipatelevise. sabi ni Doc Chris, kapag mapadialysis sa liog, sa liog mo na or singit pigasaksakan kan access sa machine prior to shunting. So yun. May mga medical procedures na kay po. Iyo. Diba? Tapos sa Enso, Hi, Doc Chris! marinapon Kumusta? tabi, Doc Chris. Masangipon nga pigtuturukan baga sa gums. Gums. Kung anesthesia, Natural. bako. Pero bakuna. Bako. Pero Kaya usually ni bakuna. Bako na. Bako Ah. na. Digi sa takyag, buda sa piad. Dito sa piad. Yun. Okay. Sige. Kaga naman tabi. O, igwa pa daan nagpapatudok sa dudo. Ay iba man ito. Pampadakula. Okay, baga abo si Pia words back na magpabawas. Ning? Abo niya tudukon so boobs niya. Ngunya niya ko bawasan so boobs niya. Ako? Abo siya tudukan. Mawara so Tsaka magayon baga. figure. Magayon baga. Tama na ngayon eh. Ano labot nga kung sige ang buyog-buyog. Yan o. Inggit sa na yan. Kaya si iba ko nagpapadakula. Si iba nagpapabawas. Kata nakabot ka dyan. Sa iyo. Ma-phone ka na naman. Bye-bye po. Salamat po. Hi, Doc Chris. Bye-bye. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman, sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocEp Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocEp Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocEp Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocEp Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocEp Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule.
Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Bag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, 1:02 nin pagkahapon. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dai nagpupundo ang Philippine National Police Special Action Force o PNP-SAF na maghanap ng mga makabagong sistema kan pag-insayo kung papaano lalabanan ang terorismo sa nasyon. Initanganing daymotro ang mautropaan makagirabong sinapar kan 44 SAF troopers na nagadan kan ilansar ang Oplan Exodus sa Mamasapano, Maguindanao, anom na taon na ang nakakaagi. Sigun kay PNP SAF Director Police Brigadier General Bernabe Balba, na mas pinakusog paninda ang koordinasyon sa indang counterparts gikan sa Armed Forces of the Philippines o AFP asin iba pang law enforcer tanganing dai na mautro ang insidente. Sinabi pa ni Balba na dai man sa indaman pinapakusog ang mga kagamitan asin pasilidad ka na SAF troopers para makayanan kaining makipagsabayan sa operasyon. Magigirumduman na matarayumpo ang SAF sa saindang paglapag kontra sa duwang notoryosong Dawla Islamiyya terrorist na sinda Zulkifli Benhir alias Marwan asin Abdul Basit Usman sa hideout kan mga inis sa barangay Tukalinapaw. Nagadan si Marwan alagad katrokis kaini ang buhay kan 44 SAF troopers matapos na maipit sa balwarte kan MILF mantang nakadulag si Usman na nagadan man giraray sa separadong operasyon.
Yan ang pangalaunang bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Downy, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo.